So, dyn ni yma yn Hufenfa De Arfon, fel chi'n gweld, cynhyrchu caws. So, dechreuodd y busnes yn 1938, lle ddoth grŵp o ffermwyr at ei gilydd i ychwanegu gwerth i'r llaeth. Erbyn heddiw, dyn ni'n cynhyrchu yn bennaf hynny cheddar, ond dyn ni'n cynhyrchu pethau eraill fatha Red Leicester, Caernarfon a amrywiaeth rili dibynnu pwy di'r cwsmer. Dreifars, labordu, so i rywun ifanc sydd yn chwilio am waith yn y pen yma. Does am dwy waith, mae yna lot o gyfleoedd. Mae Hufenfa wedi cael ei leoli yma yn Penllyn, sef adar gwledig iawn, felly dwi'n teimlo'n ffodus iawn fy mod i efo swydd yn gymuned lleol Cymraeg, bod fi ddim wedi gorfod symud allan. Fel arfer, mae bobl yn gorfod teithio i Caernarfon, Bangor i ffeindio gwaith, felly mae'r Hufenfa yn bwysig iawn o ran gwaith. Dewch chi ymuno ar diwydiant bwyd. Mae o'n gyffroes, dydy ddim un diwrnod yr un peth, a mae'r cyfleon yna i bobl ifanc i ddatblygu ac i symud ymlaen yn ei gyrfa gwaith.